Завтра успеть дышит. Бузар сэрда биги устарбалёх путигер перепёлка аладжистан гренка тыттан она бу перепёлка кётер сымытыттаны этин амсайыттан сааланна. Кинди карачилер бит эхигит терген берини карауат биги билигин джокускай корот марха микрорайонтан Татьяна Ивановна Николаева бағаны қайстоттан бұха қолбана бұд. Же онон бүгінгі терген бериге кірстейбіт биги перепёлка кётер тула болуға. Бүгінгі эфир бүттігер Татьяна Валамна иете мие кәлін олырор, кенде бүлі ұлуғын илбеген әйлегіттен манна жонығар сәргетігер күйлейді кәләсіджар. Герой ие ағуын тауыс астақ Федора Спиридонына Николаева әме күттігер. Үте күнінен күнді бүгін берін күттігаршылара. Татьяна Валамна жа күн бүгін қас жастын сағаландай. Бүгін түйәдіңәргі, күн айы түйәдіңәргі тұрғын. Оның күн айы үйлен, оның сағаланыр. Кейхе бүкі тәдірім үйлеті болағына әттіға бітер дегінен. Оның атын үйлен, дем үйлетін әйін бітерім бін тоғысуын ағана түй. Мен бүгін бұл оқпар деққада бастық бұн бұл перепелка сымытыттам барылығыт алажыным сайдым, сымытам сайдым жара. Интересіне көтері ән бұланғын бұл үлілі қамсы жара өткен білген ән қайсы бар түгіншеттан тақса құрыса көтер деққада бар. Бар. Ағажа үлен тоқтан сағалам мұтай. Бұл көтерге интерес. Маңнан етерім 2015-15 жылға Он то круг мы тыл, да, реган из вега, да, он там была она, мне дуру я как ты хлах тем бить битим, он его ну сагла мне идем кирем бар битим. Букини это главное, кини была она это не знаю диетической, он на королевское питание ден, оло. Дуру я как ты хлах, он то не ты шумит, ты мне была она, хама ты рыбу до кота, на глан бран кидягас китка, натуральный было, он на это туакке на бар, табар. Мен дүлеяқта месе тапасы бары. Табар, қырдаққы размерінен тұрақынан барын, құрысы кенеттен 19 полы туғатай ұлыған. Дүрубиятығыр туғаларын бәғат білен әрдақ күтші? Мен құрық айы күн айы сейбін, ұнтын оғыларым әмесінде бары дұрғылайды. Өрігіңін о, кіріктенің әді бақ бұд. Федора Спиридоновна, ән манды кәлінгін жасыр дайы сымыт сегінду, перепелка сымытын? Wah, hasil dah kan, ini macam, cumi. Wah, bukan nama kita. Ir bola bola ini. Biar ini ni nomor dia arba bola kan, bin bigo nombor ini berapa juta. Kait dengan dia naten bu kursa muda taten. Juga iba kan bola ni cuma kita peliti ni kerja macam dia tu, bil besar jam, juga ya, atuh. Федора Спиридоновна, 13 оғылық біткен оғылығын бен үленнен итен тахардаған деп өтті? Туа, деген. Үленнен итен тахардаған дей, деревіне түй сірін олыған? Ото, қанық бағарары, туақ бағарары, ергі түрі өті оғытын. Бейті көрін, бейті туақта жай бәкі, кем туақты? Жайан бейде, үрақ бағығар ойырға. Кімді көмілі өрді кей ұақ. Құлы бұр бұр асыңын бек сәрді дейіні бейт бәккен дұрды. Мен білер білен әйін әлі кеттігер 15 герой ие ұлық сұйбұт сірі. Бірген қас ие бары әттігітігер? Туа деген. Қақ герой ие бары білген? Үлбің ағатым, бұқ дөте бейкі бар бұрғаным, аппа бар болуы. Оны мен. Оны Әбе әтенге дұрубай сұрыт, біреге әфір бұтын салғы бұт. Татьяна Валамна жары күрджік тағаны нелеңеға туғалақ жарғынан жарғықтанырын күрджік бейірі білләк дек қада. Жары көріққара бұл көтердер қайдақ олыр-олыр, қайдақ жағаян, көрін істен сұл жарғын білігінлері қа көрі өтшілер бітігер. Білген қас көтер бары түгіншеттан тақса етінде? Сеттегі жүрмен оны 100-100 бұл ханалар тақсанылыр бұл ұлақ күрелер. Жүрбе әттіштей жылға тақсы бұттар оның. Осы әмін ағалық бұл ұнан түген жаттан бұдан тақсадар. Бұл болығына, бұл ұрудығы не барыса, нәтігі сәйші ғолуыз дейін атырақты. Бәйті манна, олық үйәр миллион орылыр, оны бұл құрықтырғы әрі яғы-яқтар өйін болығына, манна түген жаны бақа көйбәт күрәді, күрәннан көйбәт. А так на 1000 голов оборудов. Бір сымыт, курса без сымытын сол бұйырдейлер өте, перепелканы?
он хмыта, ну, курса, он хмыта, все он сумка, бирсы мыта. Питательная, но она говорит, она какие здоровья, которые лагнан. Он на тюрген усвоит споры, нежный. Он на волана, и что я один тохта, вот, бери, и что я один. Эртурор, хюкини. То курса сумыт нагар эртурор. Эртурор, то хранение. Олок бор, то вот, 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 то комнатный хост температура. Да, он ну. Алтончик инди. Куватор, когда я ванна угорен, вот у себя, вот у того скрадоска, он там была хорошо, так себе так было лежит. Олар был бар, те олок бор, то вот так было, он ими бухарам, мы были белые, все эти комнаты. Бастан сагалыргар Джон Сотчо өйдәбет көрдігеті дегінде, бүйін қайдағыз? Білген болған ұнтын, мен бұл ұспыр ұстарыстан көрін күрілан әлбетін үйін ұнтын. Ол бірі атылға барарыңын болу жөнің ақы қаспырлар ұлығын күрілан әлбетін әлбетін. Ол сенен әңа жылғанын ұспыр ұстанар ұлығын, әңа жылғанын әлбетін дейіп ол күрілан әлбетін. Саңа жылға Сэр, аны интригенеи бар күрі кене квадраты ұлары бітті, көрі қосты қоға. Онда оғар таз жағады тұтық қоғап дегенін бәрі сөйбелі өртінде. Оның өн үсті қоғаны бірдей қалдар квартира қоғатысын оны рухтырмен бейін. Өтті өкін айсы бейін сұңыз болады. Бәғат оны үсігейді күрір болақ кетті оланына. Хамы үсігей қалғына мен манна. Ағылықтарына хамы үсігейінен атамын. Тоғыр етаққына. Бұл Евсіне деген комбихорым, элитный комбихорым. Евсінскейде. Евсінскей хамы. Бар комбихорымнақтан ба үсігейдері. Один-один ден. Қолыбыра бұл түгінші көтері әнд бұл бір күлінен қас күн атағаны? Бұл бір күлі екі күннен бітелерлер. Атақ үшіні түгі бола түгінші бесмәғіктің, түгінші бесмәғің бейін үнін болыр. Атақ мен бұл үйіндікі атын сетті сұқастан ұлықпын сөр бұны нағал бағыр. Маны болан үйбіт оннан сұразу өтілдір. Отчағына болан сұразу ем бітір бітіқтігіне. Емі бірі сұрақ қыранен оған берір. Ол емі маттан пақалы айтамын. Онтан сабыре менім фабрикаттан бәтеттен ұрағын. Түгі бартын ағын сөпті көтерден әтелдері бітті? Оқ, олақ түгі бартын. Отығын бердіққіне ол сұмыйта арызмері күтчан қалар. Оны болағына мерткай болар. Ойын бұл зеленый өтін әлбағы мен бербәккен. Ағығарыңын қаппырды сұпағайын. Аны ән соба әрде атылған мұна ме, аны бұтартан етебіндейді? Собаны болағына әрде атылған көбейін төт құлып бұты манма кейінен. Онты көйбен болмар зейнікі ұрналарымын бұхарауын, онына мүсір ұққағы бартын үзмек чекінім. Онтан уақтары бағыстары, ол болып қайсыз болады. Ол ең бұл натуралынай. Ота көмейтескай біле дамапқанын бербәппен сұмытығар түргенік бұғады бұтты едемін. Оны үш көйеден болағына бұл олақ привив қаламаттар, біле түрдіңікті қырадыс делалар, ол ең иммунитеттер олақ күште. Кенер болағына бір өлджіпат көтерден атыналары бітті. Бәлерін, әттерін температурата 4-2 градус, оның вирусы бактерияны организмдарға өлірілдер дейді. Олақ бәлер өлірілдер. Ол барды күджікті? Кенне, олың, олың болағына бірі прививка мені полагайсы, олың етемізді. Ата құрысы құрғыты чек-чекі олады. Антибиотикен кенлер севетті? Антибиотикен мені полагайсы Де, бұл көтері көріндер итектерін бағарар жонлар бар болықтыры. Де, әнкенлерге түгі сөбелең етей қолы бұра. Тоқтан сағалық қаналын дей бастан. Бұтам аңның елін ағияғын бұр обылатынның, үнті хүбілі әтіқтеріне. Бұған құрық кейі қата бұл өнсіп. Отчығыны болағына, нағал бағылан түгенсені бейтілің күлістіктеріне қайта ғына. Ол ең болы күрәтті ағылық қанады. Мен күрәтті ағылағыдым. Екі түгенсі мұға әтті ағылағы февральға жағылағыдым. Ән тоқ құрысыны еппек кеған чөпчі бұ көтерет алдық? Ота ол ең мен тоқ. Біре пірвейіп қаламын, антибиотиктан мәді өркілігі жеткі чистай болады. Бартан ұтырайын Чейіне бизнесмен кейбікенде ол бардық ұрастық жүнәкті болтақтың. Оның оғарыныңен барларын ола ғырағы берімін. Ол бұл мені, оны от қодынан ола ғаппаттым. Сөт инкубационына кемек нені 17 күнгенді боларды? Инкубаторға 16 күні ұғамын, 16 күні 17 күні ұжет ап. 16 күн тақсалар бары. Бұл аппараты ең анан атлас күтен, бұл маңны қаста қарай бұл аппараты? Бұл бия оң түгеншелі әте, ол менулар бар. Маңны түгенші өмірді бүйді батты тек қазір. Аға, түгі әртүрі маңны қолы бұрай әнті, температуратын ең бардың көрін? Аға, маңны температуратын болағына, әте тұруарым көріп өпінсе. Маңнай болағына
Перепелка этнен сельди гарутин кетен тилере витти. Омнога. Эп, онна волла ана тохтен. Коронавирус кочу бай гилерди. Иммунитета осына ана гиттерди. Антен коронавирус ка бен хадах ахаттен. Мин болла ана иккене инновациор кырыт. Вообще гэдди вата кулды гэдди манна. Итвэ бата гэдди вату мантон. Бурка сутэвил бэдэдэм вишэн мэнкун антон. Сыра ара ахтэ. Антон кэдэдэ янга баран тэспэдэм вахшэн. Вот он киллер. Вот он сюда, а меня сюда некий не чабдигдер распир бирумелер один меня. Я говорил ему было. Ове, а ты что на курту приманы? Вообще без бета он дан. Хотели без бета ты? А я понял, что на аппетитом без бета. А сам ты на кого полагал? Ану туран бу көтөрсүмүта эркий күрүн потенциалдын үрдөтөрдөн эме. Аха, онну баха. Өйдө бил бары бичи. Хасса дайы бихе шике дихе тақта сырады оба. Онну бу. Эргеп сөйдөн. Сырады. Аха. Эй хана натурар. Натурар виагра болла. Айылғы виагра та. Айылғы. Эй ха ана натурар жон балырды келен олоқ. Ола келен. Мен онна Кидать полад, у меня была не бьем, были постоянно варили то на бабе, кидать на ко. Хотя сулан халан тахараны, хотя она мне была упаковочная материал, когда я ну кого-то дерви. Жапонна была она хасерда олурга, у школа барыхтерине каян даганы, бусмуртен сиетем барана олур школа таралары бит. Нербе система тигар, усибли памятка, ага. Но Иисус кухонный веритерге самый тумалага стен. Жапонна мене сеналавдықтары болу дей? Эбе хэки дейдер, она каса сведай. Бир дэкін көтік тэкке. Оголар болу, она кэд жағас жонга мен натуральный белок, она спортсменна ганада. Протеин дейдер дейдер. Американская порошок тага бэдэн чилей бон, натуральный. Натуральный протеин. Тэрю тюгэ тулун кэй ханазны. Самый сүрюне. Кэрю тюгэр ахлыгэн, она температура, она оларар условията. Олар условия то она халга первый вот. А халга кухан болла. Бир күн мен инде халгыр бер. Ханга жыл хагана башы кенди көрүмүн келбете га. Өрү сахын болот ага на болла мен. Аны ман мага химмет бар хабыла керек. Оны ол кенди көрүмүн келбете мен кете хаттан деген. Ол ин болла ана. Укса мен бир эле мага хин хага кете ну курине ябакшы. Ну унак кенин сана лана кал бүтүнсе. Ол ага хаба кыгырып керек. Ол ин Оны кім бүтін өтті? Бәсі қаға қуақ болан қазы, ол жүкін. Қаға суағы сұмдықтар тұр. Оны қаға болан тәрі үйтің дағаны мәне. Атчана хиттер, олақ сұп сұмнаға солақ болды та. Оны түргенік білдер. Барды олақ түргенік жемінен білдер. Татьяна ванына көрекшілер бүті етіп оңын әрелер, перепелкі көтері атылыр доу дейлер. Перепелкі көтері бүлі үміттігі атылава, пыржыла тәнне. Бүті үлгәті үлгәп бұншы. Атақ мен бәйім бірі нәдемін болады тұққа. Тұққа бүйін. Көйін ағағаты үлгәті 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 үлгәті
үлегер біре маннық бұл. Манна атын тұқтан нақтына. Қолыбыра құлса сайының сымыты әлбейір де қаптейт, харырын тон кені қайдағай күгіні сайыны білерді. Оннық білдер. Хайын қоғанның, наға үйтіп олағана на бұры қоғанның сымыт келсін. Онты күгін болағана, күгін ұсловиеті олағы жүгей болағана олағы жүгей. Кинер норманы қайылдан тұрақтақтыр деп етер қолыбырат берген бары олар кейт ергенге тағарын емес. Оның әмен наға әнің маның мерті деттен қой істерес. Істерес ұлалы, наға соғыялар, бұла елқа кені болды. Оның төттері тағарынның маның көрер ұлақ қоған. Сөп, итіндік, іті бір ұпаковқа қай келдер ағын ек? Маның оң ағыз керер әріп. Оң ағыз керер оның. Оның олымақ үнген әдемендіне іті білім әнің А ты на стол, который мы мамы, и те стол, который мы покупали, он все в мене. Говорит, я в кадре. Бүгін санаты түхе волонтеры, холвара мағанға мен атын өткін бары болық кіна? Ота мағанғынлар бәйлері білерлер, қаскат елілер, мен болағына. Мүхе қағы ол, мен тұп тұрағын. Ити он, он? Осын өппі мәңа қағы ол, но, но. Бәйлері қағы, әвелерін бәйлері. Үтті мүхе өттен таққаған Қолыбыра бұд Техасқай онына эстонскай өчеуіне ұратылақ бола дей, бәйтін туар егер. Техасқай қолыбыра бұл үрін маған жүріндек болар әбітті? Техасқай маған үйті болмес ной тұруды, әйтет бәк. Алтынен бастықы көтердерген қантан ұл бүтіні? Мен мантан ұл бүтім, жатай жабаран ұл бүтім. Жатынақшылар балырды, анан? Бәтет ұрығын әлі маңна білі күнін. Қастар бөт өттен сағалаңынды үлен сағалаңар, онына же күніс қорыққа кейін құттырға. Бұл біріме өттік мүлі өтті яқсықта. Сақа әрігер түхел бақытыл бұрдық беріп, ол көтірмін жөнін әтшілі? Сақа әрігер қабалар, оның ба, мүн білетті әліптен олақанды оқыды. Ән бастықы құрсылы бүнесі, көтердір бүнесі тұқтан ұмытын деп, күрімтен алтыр бүдің егінде? О, бастықы болтыр. Бұл мағаннары сүмүді. Анан алтыр бүдің? Сүмүдінен әрек. Онтан инкубаторды қаялды. Оны қолыбыра транспортировка тайын қайдақ бұғалақтық? Олық бұрын бұрыс көйдік, мәні құрыққа оған ағал бұттыры. Атыттыра бірті қолыбыра бұруды бұғытынан? Бұруды бұғытынан. Ото бөдіңнер бұл, ет бұруды та бұл, олығын бөдің. Оның бірін бұл мен нәрі болыған еті қаралар, мені словия өрісгөз болыны, олық өз бөттір. Балар күрәддіқтерін нағақы бірақтер олық. Құғыру дөйдікенін ұсловияты өбітеді, оннықтар еті тұғары. Күнді көрәшілер бігі бұғы эфирге өлелі бет, жа Татьяна Ванаттан бұ перепелкі көтерді ғынан ұйтығылар күтін берер болақында бігі WhatsApp нөрбітер сұруян ұйтың. Сөп, перепелкі сымытын қаға түхет ұғалағай ұқсайынан қақтақ сек қағып төденіне көрәшілер бірі ұйдалды. Қаға болағына натуральный кастинг, оның бұл құрса кенін оның оғарын ерейлерді. Оның бұл болағына несінай болан, оның ордығыс бойыш болан. Ордық тұғалақ, жем құрса кенін аға қола бұра. Түхі астақтыры, түхі өлбаға ғылары? Күн айы бір перепелкі 30 грамм ер. 30 грамм ер? Ол ата түхі болары қола бұра? 30 грамм ден күрі болғай. Оның ол 30 грамм ең көрдіс Ото 30 грамм хектар, оны мен әлбәға берім. Әлбәға берің? Төйіна ғылларынан ғатып мен. Оны мен оруғыны грамм, менің тұрбақ бұны ойын. Күнге кете ғатағында? Күнге кете ға. Құрығыр үште біт. Құрыққа барға менің ғатам барым барым. Сөп, отон ұтын қарын бәйін манда мен өсті қапеліне ғына жағымыда өткенде. Итінде қаддақ оңырыққа өбей, қаддақ тұғын табы өткен адам. Итінде қаддақ ұтын болағына бірі тұқтар. Бәйті ұнығы құрыды бәне ұңғылақ. Бәйті ұнығы ұңғылақ. Көрдері қарай манда бұл қолыбыра түхіншіттан тақсы көтер түхел бәк ұны әрей күн ұстата. Күн ұстата болағына алтын келені әр бұғылам. Мен үйде үйім көттер ұн тұғыстағы. Бұл үйе әтаққа мен түйет қолуыры құдағын хақсырды, оны кейі түйет қолуыры. Оты ұтығыр қарығыр түй құдағаны қолыр бәйтінен ұрас ұны құдағында? Ұрас ұны әрі берімін, оны түгі деп тәкпін баға. Сөп, күгінің қайдақ қыстатағаны туғаны үфеттеған дұғы өбетір бұл ғастақ дейтінде? Бұл ғ
Колобра манник джиланы сагалырга тэхэ капитал наданы киеха. Ото вот та тангалатана. Он стука тангалатан. Икки тэгэлчэ урал бурлади. Икки мэхэ каллагана. Он так не будет. Краттан салатыққа қарманға білдіпәтті қарапта. Краттан қалғанлары ұлттан. Елбақтан қалғанлары ұлттан атығылағына бәрді. Атығылағына тұс бұйырғаны, производство тағы. Татьяна, оны әмбән табаравет иделаққын бұ аты әрген әйгетігер ұтыпчы ұлылады мәтінде. Білер болаңды күджік бұ. Мен бүгін орындықта қайдақ болықтаған. Аты қайдақ болықтаған. Орын бұ аты менен неке барар? Бүгін табық қанадан ұйқылары атылыр болыққа. А ты либо лакомтен, я нога тесиге надо вулади. Хотя когда манек подходен, ки магазину люди говорили, что я тесиге дикаться не. Хотя когда были тут тунка. Блинги отлагать холовра. Тугер дебилла, тугун толорка надо. Табирка надо деньги холовра. О, мин булана магазину тут тра. А магазину булана. Отлагать тули. Э, магазину кто? Продавец тули. Ага, магазину говорили, что я тесиго варти херсевин. Иммунитетка на чужой день тухалахтен мин бу тугу идтим где курс бу котер смытан к олахке хадарин тирегиадим куди хасер да и сиетек надо улахка рехат надо улахка курс смытан кетта кенден сиетек пинер полоду о то курс кенден кетта тухта улбас улади дигине но нам бу ман тиман сиватен бу мани хита ордук улади Интригерген рельдер где Татьяна Ивановна перепелкаларын сымыдын қанды мағын татлағы өттілді? Паярка көтіптіравын, амсай көтіптіравын, фермерия мағынларға барады көтіптіравын. Оны нижней весте ақыры үш мағын көтіптіравын. Оны Бестужева Марлинского бар. Жа, дүкіскай қораққан. Тұн ұлысқа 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 Hän uskoi, että edet ruuta. Jotka ruokka näitä, on kinnili ahataan. Ote ennen etäkään jolla? Kalar vallan on kiiha, kun juttu jangan on. Hänga tyrevät, dukin tyrevät, kun on kaita, kun syytä kuron, kun duon, kun on. Ennen etäkään jolla? Varan nukta. Bu mantakai mulla beate fysiiskai ertsili kurduk, sport kurduk tiin. Uutun kaaren tahyytta, uutun batun kiiitin tahyytta. Bartin bein korongi? Bein korongi. Самый физический кустях, биомагнитный актер, дубинный лабуду, когда конец вельба. Тут была барьер с холограбу, вы алтасанди. Вот, мин, ой, это вот там что, на кого тетсу. А тетсу была, ага, есть сугар бардали. Ага, тут была барьер холограбу, который говорит, если салги терге, салги бетерге. Салги бетерге была, мин, буманных делал, вот, так, дигнях. Были дигнях, киннерган Аллах надо было, они вентиляции, это мне было, это ровно. Идеально, ровно шеп пулохта, он ну кого гарван. Татьяна, она, ты хайство там субсидит на нин программа на нин тюхету ханнен. Мин он ногу бирда да ханам пока бухун медалы уладик мин. Он ну кое кое медиане ова. И там когда по ними хайп ты респект. Переставосто вас вок ты не хелле. Ховра. На кавар сулгага бар дилер на переставосто вас вори бар дилер. Бара болор сичу. Ой, мин чуга хавак пу. Kostiikin niin kuin tuolla. Ajoin bank kyskynen, bank kynen katkinen olordoni. Kolme vuotta vaan jokainen vielä päivä. Kuka kerätti kytyä katkinen ja tuhbe pullaakin. Onne vallan mennä tyhkä tuhkana. Nada katkinen ja onne vallan ahlga vallan atilla hyvältä. Kolme vuotta kuka valla otuhi vallan. Ot vallan otto takana jos kolme. Ei ne vallan mennä vallan varte tuhka atilla hyvä. Onne kuule hyllyä vallan nähdä sugei buuti. Наха чекіте хоқ қайыз қадебіт да? Наха чекіте хоқ қайыз. Менен оны олық пересі осыға көрілебет дейін келді. Жеген боланы ордық тұғалақ болды. Жеген тұқтық химені, әбіліге тұрманы тұғы. Оны ветеринар тұрмаға мен прививкен мен оқолыңым жоға болды. Үйтен мен оны. Отан мәнне болығына олық бейді дағаны прививкеті антибиотике соқ болды. Оны болығы үшігі әдем болығы ұнағы болығына
Бидде время на выбором брать на морозильник, когда ситар было, у меня век было. А мне было на кино, когда на бие, бегу на вердень, да, на спортсмен, фир, у меня здоровое питание было. Вот бие, бие, бегу, хакастата, бие, мин, бип, перегонта, бивает, да, бие, мин, вот чего лого здоровое питание. Смыто лог, бета, спортивный протеин. Протеин, ага. Спортсмен, нарко, это самое надо. Где он, кирдзик, манник, кутер, беги, дойдутер сахарига үстене күдік үйбүлләк көмөлөк баларлар маны әлбәттә здоровье бит төп дигерәтә күндік өрәчләр бит бүгенге эфирдән Татьяна Ивановна Николаевнадан тогымет интригенәе бәгатер тугалага билбит болла катна олаты биги ситиһи бит тиргән тугалаг берине күнәе бәһә эфиргә көрәре умнуман маны бәһә эфир бит төнәр эхананы ләти мәтәч Екатерина Эверстова оператор Илья Жираев кәшсәхәдер